irinde tobeto gusanga amange timeti Rrighton na kiro cy'abantu babokire timeti mwanju murigere kwanyanya kuganyete embura yangeire gutuna bogotomanya nka kyero bereti ya selisi mekalire bosio nabo nabo gotomanya bose ya sensemo yago boyo bwabere boko goikiromete serikali yatete nga nguyeriere ligoriri oboyo nabo gotomanya nka asensemo yago nka kire na kyero bereti litukulia nka kikwali cyakire oture babere batatu basaso murubiri obwensaki bono bambia akero serikali gendete kubolia gusaba Kenya bagendete kubolia nka Fridah matiangiyale ngo ibeteli bolia ri Rrighton igondo chiko kumanyia ase uboime mono nka yigo ikirabono iga Fridah matiangiyale yokabeire omwaziri ububerendi bweme gomwanchu muri na mange twakwariganiria somurubiri bwensaki bono mambia igo tubwatie goika omwelio igo manyu muri ndo kwaragendera tutumira uchumbe ya semambia no tutenga kikwabokire na kirobereti litukuliao aralia lirobereti ali ochiko kora litukulia lero lakini ne jamsingire na togo de so ime yo murubiri bwensaki bono mambia no tuna Joshua uta ekerara sense mirinde producer kwene kibuna ebintu bya gojeri bya smile gibi jana mali oginero ko bireta ayana kibuna balance ebintu bya bwene ira senjera ya abono mambira maganda korekana imena isiko yense ya Kenya ntorojina bono obogima mbogenda ko nga ekero torojina ki tax go sokurusie bango ekiagera na mange agendrete ko korekana ndojine tax bono nigo ya jirige sara no bakikargo tebuna ina tukagirete na bono libogima bokoroba ya bono na libo kargo ko nga chigoro ekero bono toroje bintu bigendrete ko kina magoli sense yeitu ya Kenya na bantu banje de ko nyuwa bono nigo torojina ya rali ubuna go ikebintu bichikomenta magoli ujesa matuko alebozi ko mwanju muri na mange agenda dokorekana imena isiko ya Gusii boigontaro china ediberali tindi iore negatigwa se ebunge aburitukuri kero bali kwanda igoro ye mangana ye kamera nyala ke gweti igoro ye kiombe gerita gete kwere chesta igoro gya basaje na basaje konyomana agosutware kiombe kyaba usaba subati bali bateke ko rubwanja ni maminja nende naba Kenya usima minja ne bibilia bono linde toje bunge ya tete na ya ikigambero hanki atereri yake nande batete bano aba charge bali bachikubairana ningi kerete mpaka bagatereri goika sense meyo teana ya katibango terena ya bantu batakiriko organization lakini ndende na barumbege tebatena ya bona ekoti ngoendere maminja no bwene bonde bwa mwanya bantu go mwanju muri na manga agenda tokarkana imena isu ya Gusii indwaroje omowasiri buborendi bwemegedore kindigi gakargoteana ya ali asijibande jigaro itabando tali cattle rustling stari boy bibwetu ko boralia kolende ni gatete buna bono bali nababegu osiba nabasaga digitalist kitagere go tredwa na carefully go stite go itubo kabisa ekyare ebintu byanyarire biko turubana ase enseri go sinse majiri je county jigendete kwa no mojando bubo sagani sense meri kontro jena na mange abantu ko temba abantu bana ko bonga matiang yar konde ndwaro jena nga yakare GTV jina njasi odiga tena Britain yale Netherland yali abantu bagote amtaramanya buyekorende umuwakiri oye Danson Omari neso gidi tena ya client kyane nigo agenda sisi ko nene ekiraje tukuleria mangana ye kifamilia igabona yina mangiro jukwana semambi yabone umwanju muri cya muzingi gana bono kabase TV ya otoska igana mangito akwareneri asemambi yabone akero koligeria nende Rrighton no mugako monene ase abaiboli ekero omwaziri wechisemiri tukoligoro abetega kora libene nga serikali teligo chikomenta school fees bunaliri babete bagoteba nga school fees ya sensemiri university ngo kinere korwa 16,000 goika 48,000 igo waziri litkole igoro na betega kora libene ngabono aboro kigwango kibale gotigara ekerengo kilibale guakana na kibago kigotigara igo serikali telekomenta school fees ende nonyana ya betega ko ene kinga telekomenta school fees entry grade go chiase public university ngo chikere go kina alafu abantu bago chigosoa gusaba ryo bali bago chigosoa se university kerengo ngo chikere go keana igo na ende bado asense moya baiboli ngo kibale ko umize kamono ekiagere grade kilibaga soerere bonta kile kibago chikosorera igona mange ngo chikotoleko kwatebia sobo imeka to chikoli eli gazeti rili tukoli lero elinde tokorosere amange ayo abalikiba magazeti babere bakulika nabo igo kumulikira asense itu ya Kenya igo manje muri genda utoma uchumbe yawe kartua ko siore do de na rale to korekana asense ya ito ya Kenya andora no muraibo mo bas miuro moja ni Kenya rera murodinga usingere watena era tata de handshake korene gade de gosuguma omurai wense
areta magendero ose arwa sensemo ya State House kiagera ni gobona oteanere igenda tagete ense ya Kenya gonchoreria bode ebintu bya kinda magori era oteane serikali ya sumio ya kuira tanga ya chenjiria monjoreri ndoro jena muraiwe mokonyi muraiwenze tigatika shagwa litukure gorona umeranete na abakoli abonjoreri ase county area Nairobi anekero lingana dia China Square ende korta libera litindia sense ya Kenya traders uzabonjoreri ase county Nairobi ni babarote ana ya China Square kolingana ba China ni go bajire ba saliri ligoria sense ya Kenya banerote ana ya bono tigatokoro bonjoreri ntutweka banyene ni libera ligende gokora ase county ya Nairobi kulinda yunaro ande okorekana sense ito ya Kenya atimaidi Rrighton igorongwaro che Eriko Mondi gakwenda n'ubusia sense meri ya City Stadium ekerago tebana nere na betega kubikubyara singincho yokorobekana kerabetega kwene kinga abakenya ni gubugima bugendete ko bokongera nonye n'ubusimba liko enyorere rinde banyar ko baba kubeka ubukima semesa gori tukuri igoro ni gare kwena n'ubusikolinde abange mbarororo bako momochi bagatebanga ni gatagite simbati taringa wetuma buno mo Kenya gusebuna umuntu cyandegete eri simbati atagete nande nigo akoba funded n'aba politician osaba na siasa abange igo abantu nigo bagendeta kuru ibirengereri byabo nayo y'umunchu murigereria nabo kuru kerengereri kiago otatebi nga kioroche uchumi ya Kenya gendete gukoira ninge serikali ebwenerete gukora nonye nabo umunchu muri torya abantu abange bakwemurunga ninga emerobili nero yabekirwa sekyombe ya kere kyo gusangererie bango kulinde asicibese kiga kigo sangereri serikali tranyara ko bage koene kinga ikigo ki ekero bakomochia serikali ya Kenya kwanza nga yiye koira kibese eko bakigo sangereri ase bango boigo toride kyombe giye gusangererie bango kere kebirige komochigwa asengencho abantu mbarororo batali guakana ebange kero kuligereri deni asense moye bango nigolire goika 1 trillion ekero serikali nonye kero kuligeria asense moye budget yabo nigo yabete kegwetani ekero kuligereria nonye deni ria babere bako kabesa ase inse yemitenyi etano nomo nigo lireri nyinge wetania ase oyo kabeire omoraibense Uhuru Kenyatta igona mange gosama boli na mange agendeta kuboligwa ase serikali ya Kenya kwanza no boraibwaye kolende ebinto nebinge babirabo ikirani lakini anena mono asense moya ba Kenya ekaro kuliena no moroberi o hasla fund ni gabange babere bakwemurunga ninga budget control abaisa ko bwati kibesa kiringa kicyabeta kigosoka ngaichi cyete amba kunyara go trace kibesa kiri igo emeroberi ye serikali gendeta kubeka nebwata maboli ya mange kolende chikukumanyi make na ki serikali ya Kenya kwanza gendeta kweroberi anene monekero babiri bakumerana nababwatani toralire moraibense rutoga kwenda inse iskoye inse ya Kenya gakumera nababwatani hakoene kinga UN gerenge nchomono asense ito ya Kenya kolende bakenya bakoene kinga mbaranyara ko babakorera matunda yetaro yayego cichinse kiricesiko nonyane kero Gilbert nabeteka gotalira sense ito ya Kenya Dwaro china betega kubwatika 16 billion kubwatika na nomora kera ore asense itu ya Kenya iligo ekokonya abantu gusira abantu asoko enyorera endagera ekero turochinga abali bago tugetugo yabo nyinge yabereke gokwa babere bakuboli gokoni tugo yabo elinde mbanyora asare nene kondo mwanchi muri ainaro agende takokoleka na asense itu ya Kenya ende ntuchuko kumanyia ase oboime monoti yango turaso asense meri ya check torale mbarabe basoire ase omorobeli obwensaki bono mambia akeronko ligereria asense mo yepejiane nindoche mkongojo Cyrus agateba kurwa omokobo sansa nikotund Edwin agateba ata mimi na stream via my phone mbia mona salamete squeeze tuachire digital bono abantu bakobwati omorobeli asense mo yemitandao naboigo mwalimu Ondieki agateba mbia mono sana Rrighton na Fridah ndoche mugosaselia emambia bono agenderera boigo na boigo Ruth kerubo korwa chinsemo chichanya nchwa agateba mbia mono sana nonde imeyo morobelio komo baka omwelio abuna bundoche babukire imeyo morobelio bwensaki bono mambia chinga kibagenderete kubwatia asiba gukora emirimo yabo metigo sasensemo yago Rrighton barababo no manju muri nantenda media sense meri ya Ndizi TV digital inasema ya Facebook
Facebook ekanogera abantu batumire ose amashabiki datumire SMS yabo karongo jaka gosoyo gosiori bono mambia ne kiongozi Vani Onzeri. Good morning from Liana Bonchari. Mark me present with the the Canisian Lasara Somali Dani kiongozi Keri Kiristel Dirabalia Bonchari Bitongoge omwana wa mwanda atoto la Kisii Maraika Mfarma Menya Basweti Simeon Atuti Jackson Kinara adana adarikomweba Abigairi Nyanja Makabedo Shem adana Ngoro Chinse Mujidi Chamtwa Bagrifi adana County yono areme adana watching live kurjinse mejo jia krivi Thomas Boka adana good morning team Ensakia. Let me wish my family members Jacqueline Majoka Kisii School graduate Nyamejeo Primary Kenyenya Frevia Kerubo happy Thursday morning. David Mugaka adana good morning agabeka mojio bwanjani abu babandogo Nairobi pamoja Enoch Magolo na good morning ime Ensakia my favorite show omorali Enoch Makoli wogi no onde ime watching kurwa Musaraba Keri Kesto Eonchali. Good morning kwa tuabokire na baminetiga John Kebatata na mambingi ya baralia Jared Orure Mature Dikuronya Jiji Secondary School Kemera Ward boge tutu wa masaba ade anera tubatia senjira ya beno Mature Vincent wakire buye kurwa bomachoge burabu itonge bogisangio oseito no onde ime yumurobelio beshae jonjo kabisa na bagote abaigate na following life nikiwa Nyangoso Kisii no ale ime yumurobelio Daktari Nelionchoki kurwa Itebo City Kisii County niko ndani kama kawa mbegete imejitanga njibagora adeana good morning akabeka abuna bono na maina karwesio maosoka kuchia seke bago kiaye Kennedy Gisemba agote oinere munyakiro bukuru wa sensemeli ya diaspora go sijinsi chengumbu adana bwakire nyasaye abe na inwe bwakire bakwani bonzi na badana bwakire nyasaye abe na inwe adana tobakwani bonzi timu Ensakia mashabiki ito bali bakora muroberi yo adana toba maiga asema ya abone kana ngora asiomia sesimiane wetera bali batumira robono fan page buku yane kana na tobo keto changa mukikabisa nindo jakabero shem kuna matune skimu nero mwana we skimu wa kire buya geristen ko yisa majao bas nyabotere amalio kana mama Mary Nyarangi my happy Ibrahim na bana Clinton Alfon na Eugene Rrighton adana ababaso ime yumurwiri kimomanyo soro dadi wadadi Mature Vincent Lucas Arai omo Jared Teresa amo atari kumweba amo Sikimoli kiongozi Vania na masoma kura sensemeli no ali ime yumurwiri semo ya Liana Bonchari Adverson Binki Farson abega togo kabisa adani gato tegerede senjera ya bono engi bono mamjersu wango gato adana kurwa akenguso niko ndani ya show with the umurugyo ya Jacqueline kwamboka baada wa banduki ngo kwa sababu Ndizi TV ni kiboko yao. Bernard Kabete County ni kurugembo Kerongo akondani Karibu Matagaro Kiyondi Junior Karibu Kiyondi ya kurkusemo chanya liacho estate adana well represented mpaka tamadi buna botambe Karabali na Eliki adana wapi hawa Eliki Borura Junior Austin Nyagaya Meja Edwin Matagaro Brown Ojari Ezekiel Mbore Collins Manyara Darius akoteanga ibale basoime yumurobelio bwe Ensakia na abange batumreje SMS chabo gaiga Edwin Matagaro Brown Onchali from the promised land of the state of Nyariajo the capital city of Nyamira County alime numurobelio na chani Moreka Keni Kareb Matagaro Kiyondi Junior Sarome Oyoni adana ediva yeskimu mba majago soime yumurobeli Eriki basweti momigi korwage twebe komo hadi tamati Ilecho Nyakundi korwa Venezuelan nyagiki niko ndani lokiti kama kawaida omwalimu Thomas Mishira adana good morning timu Ensakia timu kubwa no ndimi yumurobeli Amos kama wali korwa aiga mkuru wa Nchenga wa kirebuya abana baminto asomorobeli bwe Ensakia mashabiki tombia mono karamwene kirina mwatumire SMS chino asemambi yabonega nindo che agoteba oyonere happiness kura chinsemo chiya chuna agoteba ngubwatia omurubili bya kabisa amaigane gochia se mama mother tata omugaka entono omoisiko minto Sandra nabande abange ngobenyole buna ekyoba nakikemenyete ase igoti mole mamono mbya mono twara litko ligia nabigo korwa mzabibu agoteba nigo ngobwatite bya mono mwateba ngakimwateba ngane yongo yirorera taraye ati awenere Kevin Amonga agoteba mbabwatite byake yimakorwa Kangundo Road amaigane
ase omugambi tata James Amonga, Florence Amonga, nerengina monto Baba Bilia no mwanchone Karo amana abana ba minto Lydia Wesley ngobaganiria litukoligia naboigo adaza morakora chinsemo chichia utawala agoteba mbabwatete loud and clear narokoro kwanga mamake Prince agoteba to bokanie bono mambia tusabire niense iterinde uchumi egendere koba buya korwa ensemeri ya Western agoteba nga nonde ime yomorobili ngotura tato minto James na mama Monica toende komo abu Ensakia to Rusia hata abuna botambe korwa chinsemo chichia Rrighton Towers mbabwatete buya kigima ngoteba togendere no moyo yoyo ontondi agoteba no tole amo ngaitabuna bogendete kotuma ujumbe ya benke wetera asense meri yepejane Bia kabisa naro tena hello on this TV hello Rrighton na Fridah kerubo bwakire wiyekurwa igapo guseruraganga ekibago kebwatite bokongu dosirie obwoba agatana tubwatike ba kabisa dosirie obworo Nyasaye omotangani oitokera egento obwoyo intoranyora antimanyeti gose chinsemo chinde chia Gusii chia chirocho gianyorero inaro kirisa terarende no nyimbura ya ture basiori dikomera mtaranyorere bwoyo boli bweserekali ero kirisi mbiyamona soko baime yomuroberi makori gaki ondetayo orankonye tigatusabe ondetayo oratokonye tigatusabe Nyasaye atokonye uyu Moses Fini eraudya na kuna mtu yote atakayetusaidia kole ni Nyasaye nerebieka oratokonye David Mogaka baba ndogo Nairobi nagotea David Obegi kebasoni bosire William Monda Arisba Gwaro Liruma White Maserina Bosiboli Elizabeth Gesare na fans Ndizi TV Novisu Zubira na Nairobi umoja ni korok kama kawaida kijana wa Bonchali no alime yomurobelio akarikotogia aba mukwandi kurugora aba mwakresa ruti akariko batogi wetera asbechi yo jadomo JMO korwa birongo watching live kama kawaida Edwin Mwenga ntwa masoma korwa ya sensemo ya Kajiado umwalimu Thomas Mishira good morning yesterday was my birthday we celebrated but cake ntonya radio mwalimu renda kiniko ngwasherekea tena bara tumere yaito yao tena kurunyama ya Nyamira County ndani kama kawaida kumebambasuka kumebambauka mbiyamona Bismarck mokwa au tena aere Bismarck mokwa teka kurwa Kisii gatembe nubia niko ndani na beloved wife wa Sharon na omwana obo Eugene au tena bali ime yomuroberi Isaiah Nyatundo Masongo au tena obekro gotaba tena aliseneti kabisa akwende kibino otonyo rasenjira endonge Dennis Matundura nyangau good morning akabeke moja buna abana tekore isibia maino asoke kujia kibago kyae Rrighton okutuma ke kijana tena onder na tomete yae sarna tomete yae incherende ngwante beti mwalimu lakini nabongo tumara lakini bana monto bate de inero korageria bando kiagera chinga ki junere na liago sherekea okweburwa kwae embia mana sabani to magia SMS cheno gendra go chiyeri go jaga kabisa udra sensemo yemitandao Facebook tunyora Ndizi TV News Digital waiga sensemo ya YouTube na boko tunyora Ndizi TV News okonya chinga kito tweet Ndizi TV News kone karengera kiao kera boko na gutuma gutha ji platform eyo waige namba nera ye weta skin ya gora bwi nero tugutumia ikiwa tumire ujumbe ya studio kiagura igotoka esoma senjera ya bene boigo na boko tumanyanga yoko bwatia omorobeli koruna ra yali ogende oroche agende tegokolekana elinde tusange ase obwamo ase omorobeli Ensakia bono mambia chinga kitugo chikumulikira sensemo ya magazeti elinde tokumanyie na ya baliki babeire bakumulikira ase enchira yoboikiranu kegima omanchumulia to basagusika to basakonyegera tigatora so sensemeli ya kabere ya studio to koira na ntokumanyie amangi lakini tutara so rake go Fridah njire ikara to koira na magazeti to so harino jidolfin mora out good morning read the road big road wide forever because he has blessed us with another beautiful sunshine day have a jev day and the sunset mjamano inje Enoch mochere korwa izebania wakire buyati ngoti wa magega kobokia majirani wangu wa Tanzania baboke shikamo batware litko ligia
bokie batushikamo batware litko lige timeti na Joshua etokora na sensemo ye studio bose etokora kwana igoro rwenyi togoje katochkwirana nigo rogo tumakwirana bona watu tebiro tuachira sole gendero tumoje SMS chin kasensemeri ya Joshua ara korendo bire bitato ende tokwirana tokotenge tusogoji anene nyura na magaseti na roro atujugotebia senjera ngakiali kire arlero bortasiri tukrego toskene on this TV wansu obomo Gusii. Ndizi TV Uwansu Womo Gusii. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchi ko babuna butambe kuna naliora achaka watebo yoereirwe oyoga kitagotomo wapi tironya bwata cha mwengeire bogimo bota gotomo wapi omo science niyende omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi nyali na koronya ramba chenkor kuma MC Migi make sure kwa watch the show korokunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korokunga Faith Star yaote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebembeli nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ekerole asumu chibwogembo nichise muchiyetanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nichindi chinyinge mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibere isano niseto isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine
nabo igo niko babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabare echae guchakira chinsa inye chamambia boigo nkwena nabare endagera ya mubaso niko bare asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakire ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Miembano mano mwanju muri Ndizi TV kwa rasense merinde ye studio keronande to semena no ende to koba mona indwe to tena to ska kurwa Ndizi TV nero bwanzo usia set TV ya osuke nigoreterwa mange asemambi ya bonegende to bwatia ende to SMS ya oja se studio tega kyende to bwatia ga yoto bwatire tinga yole kerotro jena no murime yumoroberi asemambi ya bone basi bali batanga to maji SMS ino to arajetere na nabo to gojetera kurwa to mire indwe si to no so mara to ramana no turamo naye nande no ramo na intwe asemambi yabone nantu akore ni ogendere ko bamana intwe karoto ko kwira sesema mase to korinde turarana nande bare to ko baime yumuroberio asemambi yabone karoto chikoliye dia sensemo ya magazeti abantu mbaroro bagendete gutuma ujumbe cyabo gwitira SMS asena mbiyerega bwa screen yabo nabo igastinsemo kiri cy'imitando bali bagendete kuvuatia umuroberio Ensakia bono mambito ko bakira mbiyamo no kerto gendete koligerelia ngai mukubwatia omurobiri koru ngaitenga Rrighton kurati esimiane bado yara bekire korende nabukonya kuriga bono Eric Mumanyi osora odena watching live kurwa keumbulitaro ade atubwatia senjera enonga bza Priska Mora. Good morning from Kiomiti ade anualime yomurobiro Cynthia Nyaboke ade ananje naonde monti kamagega abana abaminto Ndizi ni kiboko yetu ya kila siku ade atuanjete kabisa akwene kibona origere yomurobiro kira litko ase litko ndemya mono kerondoje ore Kenyanza neno ale gaiga ade anatubwati bya kabisa litunda green bwakire nikrasi ogega nani nkoroje ade ana no ole ime yomurobiro tukuba moja tamadi akoteana ga kimbekero gotera tata ndusi obosoko andenera gotera uko Nicholas ogega tomosomi kurwa mabajunhaiwa Nyamira bwakire buya tudadi mosomi mura mama Agnes Mokeira Elizabeth Gasare Ramek Nyaribo Unita Amos ikamori kurwa aiga mukuru kwa njenga bwakire buya ingarte na isoma nande nigo yiruri rigenda utomaji SMS yino Brisco Mnyanja Manuale ore Kenyanza Joseph no ale yumurate no ale kabisa comedian ate ana ale jonjo kabisa akwene kibna utubwati mbyemono galoje na Pastor Ezekiel Nyanjoka kurwa ali sensemo ya matutu lakini betu matutu ari oseneski mwa kariboni yekiara ni garo mokorali tarante biyego seneski mwa ari osendo osenkare yekiara ni garo mokorali ase kanseri ya Kineni Calvary no akorobo korali wa tarante ibono Pastor nabonto mera SMS yonte bina wate no rakino deina inkore lisabu osena ase kanso garogoro lakini ngarte ebono nabara beke kiara rikarara mizi ichuma ojutiro je kanisa igo Pastor Ezekiel Nyanjoka
kurwaria ensemo ya matutu authaina otukwaniria semambi yaboniga anjete miroberi ya Ndizi TV ekero ari nomurugyo ya Josephine Nyanjoka ari Joshua Nyanjoka buna bana bae ere Nyanjoka buna bana bae Sharon no bale bonso batuzini batubati semambi yaboniga ntari kwebo mugaka Jackson Makolo sinde nera ate anuari miyumururi krobale numuchikoro shera keronya athana babo kirbe bono niko bara TV yao bakanyete to batena na liara samagaseti ye mambi yaboniga nindoche Eric Moseti kora chinsemo chicha ABC agoteba mbono ngari mbabwatete kigima amo goika omoelia agateba ngatiga mboli abaiga basoe ase omorobilio Davin Kemi naboigo ebichuchu byane Shafon Given naboigo Teri togenderere igoigo anaro kurukwanga nere Edwin agateba asante sana abana ba minto ase obutosaselia bono mambi no tolime omorobilio amona Alfred naboigo mamo minto madha komo baka omoelio narogoteba kurwa chinsemo chicha Zimmerman agoteba ndo chebwa kire buya imeyo morobelio agoteba nga tebi getubaso imeyo morobelio eli notenda sobo amo yakorko Edson Makoli kor chinsemo chicha Zimmerman naro kurkwanga Resijina agoteba mashabiki onsi pi aso imeyo morobelio eli nde twaliganiri tuko ateba tiga mboli abaiga baso imeyo morobelio Isaac Tani na Evelyn Oye principal ya Chimena agoteba engineer Gideon Marube na daktari Dominic Okendi abo bonsi basoimeyo morobile wensaki bono mambia bya kabzo manju morigenda kutomaje SMS chiro kwende tigatura baira sense meri ya magaset Joshua timetigo sena ense meri orwenyi ya beta ya totebya ndo orwenyi to kubaso esa magaset ekiagara nkora minyoka tore akeigo tigatura enda sense tigatura totarera sense ya magaset manju mori tutra otebi goro yo orwenyi rorito kwena na kiremambia 10,000 kero mondako nya 10,000 ekiokora ankeli okogenda se simiao mnane mpesa sense miripa na mpesa business number 888090 kero kwa chira bwa sense mo ya mpesa business number bunoja setibya 888090 kero kwa bekira abo bono ngoko bodi bare account name beka Ndizi NDIZI kero kwa bekire boigo bono magote amount beke miya moyoka kero kwa bekire miya mo bono ngosabere pin ni sili yako mpesa pin ni sili yako beke kero kwa bekire bono otoma kwa okonge jintunda jinyinge na je okwirira bo mubui o 10,000 ya semambi yabone rero kwando mondo 10,000 ekero aibuhere kibese jibono metene mbra ya tuete na bako nyoro boyo abana turakora school fees ngoja bari yaptam onyorena no shopping tokore tibi yabono na boko tumie mieyo kwenyorere 10,000 ikuru kwenyorere 10,000 ine faida keredu ya ne korabu era telieta injiro kubatukira lakini tutaraikabo edrongora ganyere mura montara beka kabisa kiarate koreboni ko nyora na ya korire abandu na mbabere batumire kiando je mbake batumire bagendete kwirwanira ko babo buibono ma kwenna etoma oyomo bwabali bako baba bui bechibe shiringi chirivu komi asemambi yabone inensema yo rwenyi bunando munyakero bobo rwenyi ko bono ngwene kina kiro umuntu ojira na 10,000 asemambi yabone korabana nawo tayabire bunoraja CTV yawo gabu libana mpesa business number 888090 omayikoleka account name Ndizi aravu abu amount nemia ya moyoka indi naye bwebwere 10,000 asemambi yabona ndinyorana umobui we wiki ngwebwera chiri buchimibere 200,000 montako beka mubuko bwana waenda gojia yote ana ngose na bongo wakana nengwakane kera montabe kijibese kwenda gutuma kwenda goshiriki abo nayo bomubui bwe 10,000 asemambi yaboneka wosuchiko bomubui o 200,000 kere iki ya erire ayo na robona sense merio rwenyi tatugire na sense ya magaseti yeri tukolyale rekromba te gaseti ya The Standard nigombate gazeti ya Daily Nation kerongoligereria CPG ntangani na rayo mulikibwe gazeti yo abere gakumulikira asensemo ye school fees nigo omwaziri Ezekiel Machogwa bere gakwene kinga school fees terigo chi komento asabete bago ikaransa nomora ibense Dr. William Ruto asabete gakwene kelia Bible abuli tukolie igoro na boigo aboroki wanga sibesa na bachitigalte ko bachire kero kolielia ngani ya serikali yaganitie komenta school fees korwa kerengo ya 16,000 goika asense meri ya
ya 48,000 kulende no nye school fees teligo chikomentu asense mende nga chiskuru nchi chikomia gose chi university nchi chikomia asenge ncho yaki chiko sinchiroro chiko chikorusigwa ebintu mbiroro bigo chikoligererwa anene mono ase aborki wabali bago chikosoa ase university bali bako ba sponsored ni government amba chikoligererwa igenamba ego chikosoa somutinyo kianda ne chiko keanigwa aina aragendete kokolekana ase sekteri yechisemi ndochikoigora page ya gatano na limona boigo page ya gatano na kabere elinde ngomanye amange oigase gazeti yo ya Daily Nation nige molikerete na kyobo choli bwabete bokokolekana asenseri ya Nigeria ekere kiombe getene tobo choli asenseri ya Nigeria kyabetege kora livene omubuigo so yogo chikoba omuraibwense eyu ya Nigeria yokorukwanganere Bola Tinubu omugaka bw'emyaka 52 nero nyatikobaga ko ira obo choli bo mwako yiga ase enseri ya Nigeria gonto chikoigora asobo ime ase page ya 34 elinde ngomanye ase obwagale oigase page yentangani muliki bwe gazeti ni gamulikirete kyombegiye kolika balimu TSC na kibono kigendete koligia 56 billion asogo chikomenta aborokia mishahara yabo ekere toroche omo CEO Nanzi Masharia abereka ko enekinga ambabe tabakobeta essay ya trade unions nekyombekeria collective bargaining agreement CBA ase omwaka 2021 goika 2025 kolende nigo amulikire ngamba chitiko kunira naki aborokia bamente babwenete komento achibesa igo asebano ige kyombekyo nigo keganeti 56 billion elinde koligereria maslai ya borokia nabo igo ase page yentangani nige mulikerete na kibono IDPs gose abakimbisi bono baikire bosibwe kegambero ase ogosoera omwana siasa oyomo oyogendete kubaura endemero ase ogotumeka elieta liumora ibwense gonto chikoigora page 10 elinde ngomanye ase obwagale ninki yakogero omwana siasa oyo agotumika elieta liumora ibwense ase okura abakimbisi endemero ya igo ainaro abeirega kumulikerwa ase page entangani ase gazeti ya Daily Nation korende ninchikoigora agochime elinde ngomanye amange biasano manjumoli ainara rasense meri ya Daily Nation korende angurena ase gazeti ya The Standard page entangani nkotainarali airoborito asiditko uliare page entangani neri mulekena bono nigo tax yani niga bandu bajukorombia na korera monekere tax ya kinire asense ya Kenya kere bintu binde bya mentira magoli ase ense ya Kenya mulikiwa seti na mulekena bono abakenya mbaranyora mweso ekiagere bintu ni bichikomenta magoli anene mndorojega iga mangana ye beer soft drinks beauty products ni obiraji komenta magoli ekero serikali ya Kenya kwanza eri gusangirie bango eri kosbe kimiro birende gotibozio aso munu bwe Nyamariro ni ge gasidi eri gena more tax bane as goods prices shoot up again yani ga magoli ni ga kinire gochigoro ini gaseti ya testarali nari ngana ri mwamuri irabo odakonyore gaseti iyo nabo korigereria abuna ngakibinto bimente dembiri bigo chikomenta mbiri bidari chikomenta anene batebira amarua soft drinks amo na beauty products biria basubadi banje basubadi no banje tamangana product beauty product oba mente iru tax gimdo mijigo konga uja samatuko arebosio boy gasiga seti ya testarali ne morgede nanga kumu wasiri boboreni boime gidure kindiko na nyaka odena ya bari Italia bechi betugo barasense meri ya Rift Valley kurende na basagani they are terrorists bono ikatobe kemeroberio yogo koro bosagani gose aba saliaba boye gaseti ya tesarali mwanjumureni muregerede na kiama kya UDA bono kyanyarake okora monjereri asobotene bwa ekartu arano yo kabeiro mugabana bwe county ya Kamega Cleopas Marara boigona oyo kabeiro mo senator bwe county ya Kamega oyori ekero kyo bugabana sense meikone ta kenyora na kibona aiwo bo chene secretary ase kiamekyo korengana muri wa seti ya muregerede na kibono agoji kwenekia gose Cleopas Marara agoji araji kwenekia bone byama biribira affiliated na Kenya kwanza eki UDA kere kemo kiabo ngakibigo jiko chamo bira osie kiame kemo tutaraiko mwaka bwechukura o 2027 ibono nere task
kirobas marara bwata mona bande abarayibe kia makeri kia UDA boigo nigo bono tumaete aba gose abamanyiberire bono nande barure kure tindu cya saba Kenya buna baganyena embura teriko jigo tubuneka geire akambra ga jutuna gake gatukagenda igo bono igo tumanyena average embura nigego chikoba enke ase ense ya Kenya bono ense ya Nigeria nigo yanyorumura yobo president elect naroro ekro agodena godfather of Nigeria na kibona anyarde kagoira chinguru cha chenibo amo nokumanywalia sensema ya Nigeria ekaira buna akaire kirgo kyoburayi asensemeyo umurayo yubwate myaka 50 nebere nigeire to buyo bwekeraganyete ajikoba swanin ekerbatana Nigeria nene banarete koswa inyo monto motenyo omei tariki 20 bono naganyete bachikurina India gocha kwegwe kero gekyo bene lakini bono igaro mocho umurayo mochore asenseri ya Nigeria majumure yayu naramorekere asebeje ndangani gasedi ya Standard kondeningi golego chime ningotebya sobogale narenda takobase gasedi ya Standard ekerongorigereria gazeti ya Daily Nation page ya kabere umurikibe gazeti yo nigamurikirete na kibono abakori emeremo beserikali ekerori chikulia beteli gwetigwa ase bili yo mwako iga o 2023 ase babete bakonekinga abakori emeremo beserikali mbali go chigutumika obisi cyabo ase okoira resources cya serikali aniga gocha magega y'abakori emeremo kororokana gutumika bobe abisi cyabo ekero konyora none kero babwate boncherere bwabo asense meri isiko ya abisi okonyora bagutumika ebintu bya serikali go chikogendereria oboncherere bwabo korende boneganiga machiko aberega kubekwa makongu ayo agochikobatanga kereke karo gyabeteke gokorekana rituko lya Jumanne likanyara lichiko elio likanyara koba likoetigwa igo ababisa bali be serikali mbachikonyara koba bakonyara chinga kichinkongo ekero batali go chigutumika ebintu bya serikali ase okwegendereria barabo abanyene ainaro abigotaka gwesomera amange nabo kurigereria page ya kabere egazeti ya Daily Nation ekero kurigereria page ya gatatu egazeti yo ya Daily Nation nigo eamateye mobono yaganirie obokonyi magega yo muisiko obo oyo chete asensemeri ya Australia elinde komenta kwenyorera chisemi magega akonyoro kurire mitinye tato oyobete kera chinga ki alego suima kanyara ko bakagusiria obugima bwaye akorengana n'isibe gazeti ni gakwenekinga omusiko ini gachiete umutinyi o November umwakoli oeta ni gakurukurwa sensemeria oasinigishu kera kweranga yamate yaye nigo yabwate amagani amange magega yokoenda chinsemo chicha Australia nigo anyote scholarship yali gochikosomera masters asensemo ya IT akolinde bano nigo baganirio bokonyi elinde banyako bakoreto mubere kurwa chinsemo chicha Australia no kuyikia sense icho ya Kenya elinde koyoenia gotaka kwemanya mange nabo gwesomera egazeti ya Daily Nation page ya gatatu ekaruguriria page ya kane bono nigo muri kibwe gazeti aberega kumurikira na kiaba na chi ebi nababere ase ekinagia chitwembwe ababere bakwenyora akongu magega yoroboti gosoki gwabene ase babere bagochugikigwa bosibwe kigambero nabarobo ase gutanacha ekinekyo ase nchira endonge igo ainage naragende to kumurikia ase ekineki gia chitwembwe ase kebe tege kumurikirwa saba na chibina bataranyara kwa bagokora emirimo yabo bwikirano nabo page yo ya kane niye mulikerete na kiaba Kenya bagendeta kurwa ebirengereri byabo asabande babere bakogosereria kurubikana kubwatikana no kuna chiki na kurwa se kigambero igoro yengana ya LGBTQ asibate bire muna okunogwanchira nonya nabasali babe bakuburukana nabantu bande asibate birenga nonya umuntu ubwate freedom of association LGBTQ terabake gwanchira no asense itu ya Kenya igo ere illegally recognized asense ya Kenya otaka kwemanya mange nabo kurigereria page yo ya kane elinde onyorere amange asensemo ye page ya gatano bono nige mulikirete na kiyo yo kabeire omwaziri bobulendi bweme Fred Matiang'i kera bakenya babeire bakoboria nganka yale ase litkoli igoro
mwakili oye Danstan Omari abetega koene kinga mwaziri oyo kabiro mwaziri Fred Matiang'i no wale astinse mochiri cha UK niga chite gusonsora mangana ye family kero abeteka gukwa na gwetera Danstan Omari akabaga koboria abalikiba mangana gotasokia amangana atali ya maikera no baba bakolingoli ebinto nabo igokonyora oboene bwa mangana igoni gabeteka koene kinga ereniga chite enseme ya UK elinde gusonsora mangana bwa Trinity family yaye akabaga kwene kinga taliri tangani abere gakwenda obere gakogenda sechinseme cyo botambe igo ili taliri tangani abere gakwenda negentana lite gokora bakababa korunga bakendega beteka gutumika ntwaro chenga yabetege ko gekororokana nga obo tukimbwa betabo korekana kurasi kiumbe kerigi ya DCI kera bali koboria ndege kiabeteka gutumika Danstan Omari abeteka ko enekinga client kia nigo ya Travelton Sunday February 19 umwako iga 2023 segwetera endege ya KLM yabetege kurwa sigo kogenda sichinsemo chiri cha UK gogotaka kwimanya mange nabokoligereria egazeti ya Daily Nation page ya 5 Bia kabisa mwanju mori karonda ndagito kwera sense meri ya Ramos pronda odeyo bokora bororo kodinde kora komnyokinda kasika city de staral nindo jego kemi so motanya da good morning I'm ready but nimefika Goronyangongo junction getting you road and clear emambingi ya sama sabi kionzi Ensakia bila kumzau omwana oye nyaruka my daughter Joy odana no balime yumrobelio Ensakia abonama ndango mnyokia sika city de staral seda kaiga ende mayo kwera sense meri ya Ram ni pecha watoto nilimrekrete na kimonensi ya Nigeria ayanya rumra yobo bora tinubu oyunya dega kwira chikura nsenseme yekaganyete achikobekerwe gutwa akorenga no muri kwese dina mrekete na bono chibese na jiji akonye the ball ko bwa ikero nero aberga kobeka baraibande asensembo ya Nigeria birogo buno murayu orwetorro oso chikomwere lyo moyo nero mobekira chintunda ibere asensemo ya Nigeria korende bono nera kamwana go ikaika setebe na kuirekero yekyo beja kane nilimrekete na bono konye na kagerde bono bogeman korra babole nigo bwenga inete bono bogema wikabochi komenta gokina magoli ebintu mbire bya mentete amagoli cost of living bono wigejo konga ebintu mbire bya mentete abwa magoli bana gote bi wine jibia amaje ndoja majina na barachi komenta abo ige binte binge tumbako bali bakonywe maru mangana tumbako nero spirits binte binge nonye nan harko beverages no viramente ndoje na matunda bali juice na ochira menta magoli igomone bintu mbigenda to komenta magoli gomoka muri kwega seti amurike demna anabora abwe buna nega siare ngenyororo osena obwete na twarure asomotego gose asenyororo yogo yebintu koroba konde bono magoika bochoko ngebechi ya 5 nili markete na kibono gashagwa oyoro mukonyi bomurai bwenze agoji ko rigereria sensemo ya parliament usagoji okonya parliament ko rigereria na kobeke mirobelio yoko chenchema chiko ali atakete korenda amangana yekawa gose coffee ayoni go arase beji ya 5 boigo beji ni markete na director of public prosecution Nudin Haji bono niganya kago choro gojikoba a president of Eastern African Association of Prosecutors as a region ikero abanya de kwa komo kutano sikuri chake to sense ya Kambara bono Nudin ne rumurai o chikotenenda prosecutors azenzemo ya East Africa ebeji ya gatanomom mneli murikete na bona ba MCA korwase county ya Murang'a nigo ba moire yo kabeiro mwalimu kero kyobo county secretary meterais mwalimu akwe kero kerarita ire kore na senseme ya Murang'a nigo bono ba mwete kero kobe county secretary asenseme yo ya Murang'a gavana akika mugavana we county ya Nakuru nigo yarokande bina nigo mbeti amachiko ye koti alianya kaudhi nigo ya appointments ya cabinet secretaries cabinet secretaries ba ya basisi bono nige kambiro kanya kyote bina ya niga ignoete akatuba amato akabeke bamba tanya igwana ya gendete ekoti yatakete boigo bejeni markete na kimo swati yomo akale kwerera naki autetia makweli ekero bono umosani mosani getata gete komokora amate yokorna moswati yoyo rende na boyfriend ya ena abwato mosani onde bono bata ngakibara baro brit bate komokora kabisa osomo mugano ni gorase bechi ya 5 na 5 nomo
manju muri tigera bukore page gatano kabiri na ngo korra aniri muri na bono ekiombe kiaro South of Kenya nigo bono giachire gitagete kuburina obisiye ya Musali Mudavadi muri yo igorwa osobisiye muri yo Musali Mudavadi ye igorwa nereriye bonekero ba turete ndago ikabanda sekyambero babori guna chobisi kigari ko igoru kiorerorera andwarana obisi ya Prime Cabinet Secretary's wives bows ya nyarage igorwa sense ya Kenya bono ekiombe kio kiaro South of Kenya nigo bono giachire ase kitete kwa sekambero kemanyena obisi ne yaki niro jena bono nande omuraibu abambosi miuro moja Raila Morodinga nande niga onjolire bao ekaragaro tena ya omuraibu ense Dr. William Ruto nero irirete inanka kusiko korwa sense meri ya AU akaro tena ya Ruto nero tete faki ina ya akomondo isiko ekalitu arojina Ruto Raila bono nande na tete na ya nero sabete arusi woro ko nande bonjo kire otebire na ya kolengana nere Ruto niga changire to wako kwa isiko kurwa sense meri ya AU nogora ire nanda chakiro te abayigo kontura mayana nande kia korda gonjore birengere nene kera kora interview ne TV ya KTN nalia kwa na mangana ayuna ya korna umura ibwense tanga niriti maya ekiaro ndusiri kurwa sikiro kiane KU kiria linga teneta mangana infrastructure yo na rora karo kwana asigaseti ya testandard manju muri yango mnyokira mwakeigo atumayo chikwenda sense me magaseti gitari ya Lamu Osto igotoka se county ya Kisii usaso mochibo songo kira lituko lia ichume karota mangana ayurono track obo bwenia kwa ayurono track na wakwenda sinya gitari yo lituko lia ichuma kira lituko karota mangana General Surgeon na bokwenda lia onyore amangana yo mangana yeli sangwa na mangana amaburwe lisangwa na teto konyoro bwenia abo yubuno mwana obwato mojana na teto bwenia ani goba kwenda kira lituko lia chumaine kira lituko na kubwato mojana bwegete kyo mogongo chinengo chiwatia barororo kira lituko kira nande boygo kira lituko nabo kwenda nyore obubweni bwa maiso na maiso akokwati boywete bobe nabo kwenda sinyagitari ya ram kira lituko ya ramisi buna lero abasubati barbato mochando o reproductive na moko genda rorokiwa human reproductive moko kwenda kira lituko ya ramisi idire buna lero kira lituko ya Jumatatu na lituko ya ramisi buna lero nande nabo kwenda samangana General physician naboko gendoro elindo nyoro bobweni bwago sinaboko bakire namba ya 0705239289 gose bakire namba ya 0705239289 elinde bwenyoro bobweni bwago boigo enyagitari eyo nebwate college ko kuna ram training college buna ko bwate si brain gendoro bweli kina gosoma diploma in nursing buna ko bwate si minor genda eriki o somera mana diploma in clinical nutrition and dietetics buna ko bwate D+ ibono ni go kore certificate in clinical nutrition and dietetics buna ko bwate si minor na boku eriki o some diploma in medical social work boy buna ko bwate D brain na boku soma mangana certificate in medical social work buna ko bwate D emeandiri ko se D+ na boku eriki o some certificate in theater and data technology eriki ase Lam Training College naye onyore go konyora masomo endo jigo konya abantu jasa matuko alebosio banyore ni nambe ye 0721332105 gose banyore na 0717002756 gose banyore ni nambe ye 0727905649 eyo Ram Training College kutoka Somochi Obosongo inere nyagitari ya Ram eyo gendete kurwa obokoreri bwabo naboigo college nabo kubatarira erinde oyenyorere obokoreri obuya konde to kuirana omanchu murihire goika ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 na limo naboigo na 5 na kabere nigo emurekerete na kibone sector yekisemi yabereke gokora amonchiriria ase okoene kibuna abaiboli naboigo aborokigwa mbali go chigo strain ase okoenyorera chisemi ekero omwaziri wechisemi Ezekiel Machogwa betega koenekinga school fees bono teligo chikomenta buna konyore serikali ya Robeire naboiga somora ibwensenere na betega koenekinga teligo chikomenta kolende amonchorire naro arachiko bakako kolekana anemono ase aborokiwa bago chigosoa ase university chi serikali ase omotenyi okiandaigo amaganina raro gosa monchorire narago chikokolekana kero kurigereria nga atali aboroki
kigwa bange barachikonyora sponsorship korwa ase serikali nabo igo ekirigereria omurai wensi nabeteka gotware geikaro nababwatani ekero bakurigereria nga chiko sinchirororo aborokyo bagokora se university chitali chengencho gose chitali kubakonya ase obugima bwabo igongo chichire korusi gwororo nabo igo nkorigereria bale asensemeria ogosieka chi university gose korigereria chi satellite campus ekero bagochikorigereria radius ya 30 to 40 square kilometers chi university nchirororo konyora chire ange igomba chikorigereria ingane yo igo bado naende bona sabaiboli ngo chibale go strain asengencho abantu mbaroro batali go chikonyora direct entry go cha ase university nabo igo konyora sponsorship korwa ase serikali igo gotaka koimanya amange nabo korigereria page ya 5 na limo nabo igo page ya 5 na kabere boigo page ya 10 ase gazeti yo ya Daily Nation nige molikerete na kibono omwana siasa yo mwagendete gutumika elietali murai wense Dr. William Ruto ase okuburwanereria abamenyi bense meyo endemero ekero IDPs kubwatkana n'ekisegi kyabeta kigokorekana omwaka gw'ekiribubere na isano na ibere ekero bako ekero kifamily elibwe mone kimibere babere bakoene kinigo banyata ko bakonyora clearance kurwa ase oyo kabeire omurai bwense Mwai Kibaki bakanyara ko bakonyorera endemero yo nabo igokora amagacho ororo akurende nigo baganiri obotinene ligose ogochika korwa se National Environment Tribunal eliogotanga omwana siaso yo Mr. Saja Muraya ase ogotumika ali etali omurai bwense eliokobaura endemero yabo igogotaka kwemanya amange na kya angeire ko ni endemero yo ningikeire tagachaka ko ni endemero yo na kichi IDPs babere bagwesoke abokwenyorera amangana yo ase page ya 10 egazeti yo ya Daily Nation agingoligereria page ya 12 nigo muwaziri w'oburendi bw'ime Kithure Kindiki agendete kurwania abasagani nabo igo abaibi betugo ase chinsemo abunensemeri ya Baringo gose Rift Valley ekerobono yanyade ko bagekorokana nga chiskuru emerongebere neye monche bete chigosie kwa sensemeri ya Baringo North nabo igo Baringo South kubwatikana n'obusagani obo ase abasagani babere bakomenya ase chiskuru kulende serikali yabeire gikubeke merobelio igomba bete bakumanage koigora chiskuru 14 akulende egento kyo kumyenkerero kyabete kigotokekana ase omusagani oyo maimukiri getambokero erene ya mate yaye nabo igokobeka obomeno ase eskuru ya mo yoboroso ime ya Baringo ekero koligereria nga ase class ya standard 8 omusacho yo inere bedroom yaye asensemeri ya class 8 inere bedroom yaye alafu ase class ya standard 7 eyuno mukungu oyo mutanga ni okomenyororo nabo igo class 6 oyino mukungu kabere nabo igo omwana obo moke oyunero kobera ase class ya standard 5 inara yo gukumya agende tokokolekana asensemeri ya Baringo ase ya mate yubono yairire skuru yemo akoba obomenyo nabo igo muwaziri bw'oburendi bw'ime Kithure Kindiki nigabere gakoeneki gose nigo arugo chikanga takorara goika onyale ko bagakoeneki ngabasagani korwa sensemeyo babere bakoruororo onyempa chigosarenda gochia ase serikali gotaka kwemanya amange nabo koligereria page ye 12 elindo esomere amange Bia kapsumo anjumori ni gora sumuru bri Ensakia bono mambia panabono ko TV yao nabo kwenda gotobwatia abana korasa mtandao tobwatia Ndizi TV News digital boy gasensema ya YouTube nabo tonyara Ndizi TV News okanya jinga to tweet at Ndizi TV News ekiagara enero gokwa mangana mambi okorosera litukulia no tonna chosho utakorwa sensema ndi studio kwena kini bintu byonzi bya goche ira senjera yaboneka ni maidena tangandiri Joshua sadiri osa aburukandi binta akatanga mwatomere SMS iwana kukwena kina chibije jirbiya niryo girbiya Joshua Kongolo metemba ogira Joshua garendo bya turubande ngete manyete boygo biya kapsa kerongura reject kama kwena sensema gaseti Dani kiongozi good morning let us thank God be giving us a chance again on this day. More greetings to the following. What are banke bari kabisa lakini so mebabere Ronald Ayora Nation Sagini James Jemo na Dennis Deno akode na babo ke baso ime Ensakia
ebundi ya mandazi Ronald nyaika na Benino ye komo hadi engoli mbia mono ekamanda toto maji SMS chino Eric Momanyi Osoro watching live from Keumbuli Taro Thomas Isaboke Thomas from Dagoretti South. Topic of discussion today breeze mbia sana ntoko eti topic yedi tukoria lero korende nkokonyete abinde Thomas Izanya Tundo Masongo listening Kiston Jari good morning kwa mkia Yobe Shobeshai following you live nikiwa Nyangoso ndani kabisa mbia mono ndakare kobolia topic yeli tuko lero amaina aro timbaje eti oyunye boli na mororaga iga lakini ngogote binde ntete gote topic you good morning let us hina nyesomire Isaya Matunda Masongo nera thani gaturigire tigo sato bwatitia senjera endonge kabisa Yobe Shobeshai jonjo kabisa ime yomoroberio nara oteana yure mmoja team diaspora no bale ime watching live athani gatubwatitia kabisa Keboka Junior mpenda amani oyo nigaga njitomole mathe na kuromatierio bobazi bwakire buya Gladys Nyajae I'm watching from Emirates bagotubwati koru Emirates Nyangalezi Edna anaoteanere no alime yomoroberio engineer Vincent Maina ejui ya babazi watching live from Bosanza BG show iko sawa show iko lit kabisa ambali benda tukotomashi SMS chaba semambi yaboni mbia mana sembali mabona lero ngitotaba discussion topic konende tukura lero ngotoju kwanda igoro ya machikara take agwetu wa senze ito ya Kenya antwaro jina no parliament tukuri liberandi ale ngoba katena yaya bakamachie kambero judges bina yaya mbakora bobe no eto bwate freedom of association freedom of forming organization lakini mbakora bobe bali tukura letora itukwanena abande bajakiro tumekarichi komone constitution kubwa Biblia amedine Biblia ne constitution kivyaka sese ya bakristo ba isokire aba pastor ba isokire kudwe kanisa patena ya igorengana ne katiba ibone rebuku ya ebuku ya Nyasaye ereo tena machiko na alatha kirikoba ebuku ya tena musaja ba anyomo moskungu no mokungu anyomo no musaja bona bakarigo na baoteba bona kitoko bona ayoro chena etuajire maminja ne Biblia naki tokoboli na ambia kabisa etuajire maminja ne Biblia naki tuabona oroje mdibiga ndate kokorekana sense ya Kenya nelina bande bajire maminja ye Biblia ntometa Biblia nero Quran nero timetia ba India rongi ba utumia lakini meta Quran ya Islam ne Biblia etuajire maminja ne Biblia ina dibo tokobole di asiri tukolia lero igorio bolia about thina oroje ningie kebe ni tuajagir kwende constitution mono tuengeire buku oseningi ngakioro jaya bana tuma dobe birangera biao wetera senamba era screen yawo igorabo mwanju muri semambi yabone kunyara warajira semambi boigo nabo gutumanyanga kero kurigererie nganeye yakabire asobogambi bwaye Uhuru Kenyatta gosembono iga ya chakire ngane iga yakabeire orora iga nabo gututumira ujumbe yagotatenga ne serikali ya sense mwende yabere kegoteri nabana chibina na baro babere bagoteri gosini ntwa ba Kenya twabeire togoteri osena ba ase abaraibechi kanisa agusabaraibeci dini mbara batale soke bene nabo igogurandi ali ngana mono elinda abantu mbatwale birengera libune ebyo ningi kebwana takokorwa sense yitu ya Kenya omanchu muri birengera libya gonto bya aliganetie asitora chikumira nere no mugani bweli tukolia lero elinde to sange nere amange atomanyie asense moya yenga kiebukwe goteba na abo gonto manye asense moyeli chikona kiri chikoli goteba omanchu muri antu aliganetie birengera libyago ototomera ujumbe yake ngegwetera sina mbere kabasi screen yago asense mochichi mitandao asense ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bagasense meri ya YouTube na bagotonyara wetera Ndizi TV News bya kabisa manyu mutenda kwirena sega sedi ya testana le karongo konyorigoro yo rwenyi na egendo korangena genda gotoma emiyao wetera sina mbeli idiba na mpesa business number 888-090 egarwa bekirego business number 888-090 account name obeka Ndizi egarwa bekire amount ne miye ya mekarwa tomire yoni gogo chikoba ni gogo chikoenda koba omobui bwelitsko lya 10000 ne jao egenda okora ne TV yawe begetabu gosase ogutubwati kurugwendera sase memitandao minoro jabu business number abeka 888-090 amount emia ya mokobeka
account name Ndizi kwa bikira Ndizi rende kubono naboko bomo oyomo bwa bali bako bwa chibese ya siriti kolyade goto mocha ko totika beka kabisa okobeka chindura nyinge ere kwera libaga lyoko mu ya semambi ya aboniga ingwiri ni asika seti ya standard beji ya gatana watu ni rimurikene na bono ekiama gya Jubilee ni gobono kyanyarige kobwa ikina kyabege kambira se bono kyanya egesebare ko Rwanda 161 million korengana na ekegambiro ni gobono kyana git korengana na Justin Anthony Mulima ni gobono de na High Court has no powers to order kigambiro High Court bwa dinguru diogoda osokuru goje goje the register of political parties to withhold goteneri chibese juche kyamekyo gya Jubilee karondigere diga gabono ni gabanya nyimbo bakare korigia osinigo baja krobotugi ekorigerere mosubati oyomo ni ganyaride kago itwa engakia Valentine Day ya rengo moti enyoli oeta buna sensemeri ya Jebukumoi village ya inensemeri ya Nandi ekarabona bakagena magweri ya Rose cherono ni gamojerete ekero omo sajo yakagere na nero mo itete osinero mo korete lituko lya Valentine Day mugano ini ora sebeji ya gatano na gatato sebeji ibano ya bayigo na gatano gatato nigo ya murekere na monchiro lya se ekiama kya UDA nigo bono kebwate mission yo kwenda kimnangaki kego chikobwata ni aba raibonzi osebali barase byama biribira affiliated to Kenya Kwanza kirobas marara ne timu yaye bono goikechi kwena kinga kiekurigereria koreta ebyame ebyo amo rigwese kerobali mordena ebyame ebye bikebike mbijugo ba dissolved mbijugo elinga ende bisoya asikiame kemo kerobali ndete kurigeria obochori bwo mwaka 2027 ebechi komi mwanju morene eri morigedina bono omo wasiri boborendi bweme kiture kindikini gatena yaya baritari baibe chombe baibe tugo barari kore ni goto bwa turite buna chi terrorist basariri omorembe asensemeri bono ni garure kure tindi na yaya bono tari go chikorara oika chikwene kibuna inaki agokora obosagani ase ensemo area ase beji kominomo ndoje nige murekerete bunangaki ekoti ase county ya Makueni bono yanyarire kaode na Mtura Clonzo Junior chikora chaye nigo chiarenge nigo chiagetuya igo bono wikachi kwenda ko mugavana bwe county ya Makueni ekina kyabege tu ase kambero na Kibwezi former Kibwezi West MP Patrick Musimba abone kine kyabede dismissed ase High Court charge Jonio yego atetena yaya abono chikurecho ose oboswali obumbwa bwate bosaidi bonde bwensi bono nigo Herin Masit anyoriro gwakwa aikero omurai bwensi tukurigora nyarede gako sign in sebuna yaya nigo arurobis ibene aniga go chekero tribunal eri anyarede ke go rosu yari gotenene una jerure yanyarede ke korul go se anyarede ke gwetibuna Herin Masit nere na bwate na mochetu go sina korda mamocho egrade de wotorana amachibu yobocholi bonene bwo mwaka olioeta bono nigo yatigere buna omurai bwensi karabe tesikina jari gotena ya Masit oruro bono nigo yatigira se panel eri anyarede ke koroswa echikorena ki IBC ko constituted na kobe ko BC eri bokoreri bogendere asense ya Kenya sekyo mbigeri ke bojora management be IBC boni ganto bwa commissioner asekyo mbigeri kera bonzi nigo bachireka batatu bakanyora editaya yabo abande nigo bokorengana nali arengecherera 4 abarabu nigo bono ba kirusko bonzi karo bali bande bali saineti Herin Masit agatema gotikara gose nanyoro bwene bwa ekonende igoli tukurega yige to malibuna nere bwene bwa embo yakonyora ikiagere kyombigeri ngiatabuna nere na teto gotorona amachibu kerongoriere nende ase gazeti ya Daily Nation page ya 13 nigondoche omuwaziri wobonchereria Moses Kuria nigagendete kwenekinga serikali ya Kenya Kwanza nigendete kobeka emerobulia soko nekinga sector yobonchereri ngonchereriere na boigogo kinere sense ya Kenya kertreche ekiombegya anti counterfeit authority babere bakubeka machiko asokurigereria ebintu biri fake bigo cha sense ya Kenya enenchera ya moyo ko enekinga
ng'a nonya baunchereria baria bake bakorete ibinto bagokora obonchereri bwabo na barabungo ikera bare faida eri baganetie ekero okorigereria ng'a abantu abange nigo gusaba onchereria abange nigo babere bakoeneki ng'a nigo bakonia chi product chire fake sense ya Kenya kero bagochigosioria strategic plan ya 2022-2026 igo amachiko naroro bagochikobeka nende amonchere naroro agochigotoka kero korigereria nabo igo nigo omwaziri Moses Kuria bereka koeneki ng'a ase manifesto ya Kenya kwanza anene mono asogosira bonchereria bakabake erinde koegendereria nabo igo konyora gose kobeka emirimo erinda abasaye banyara ko bakoenyorera emirimo einenchere yemo ase sector yo bonchereria egochigo create more jobs nabo igo koeneki ng'a abantu abange ngo konyika bare igo ekiombe kyogia anti counterfeit authority ngegendete kubeka machiko ase okorusi ibintu biribire fake ase nseito ya Kenya nabo igo page ya 15 na limo nigo emurikerete nakyo yokabeire omwaziri bw'oburemi munya abete amachiko naro rabete kagwonchereria omwaka orieta amachiko naro abete kakobeka ase sector y'oburemi anene mono ase ensemeri yekawa omutenyi o June omwaka orieta kurendekera abete kagoikigwa bosibwe bunge niga abete kagotugutware anene mono kero kurigereria nigo babete nigo abete kakobeka gochikanga gosika kubeka lichiko ng'a chi license chibe chiko ena no gochia ase bali bakonia ekawa nabo igo abalemi bali babe bakwelike babe recognized nabo igo you arengete ng'a achiko improve chi standard chiekawa kurenda machika you abere gakoengera mono osega kumiza abalemi yekagera akabaka gutuguterwa rego gotaka kwemanya amange nabo korigereria page ya 15 na limo erinde oimanye amange buya kabusuma njumorire kerane toto bwati asemambi ya boniga ekana nyigo korena sigaseti ya testandre ekero dorengeto jigokora sense maya magasete semambi ya boniga wa nigo mbono ya nakibuna wataman wetaman omonto orio tenete lire ase osekore ngalire mbura murakere birengo biri berera nini nigo banate biruna aba Kenya gose Kenya nigo bono erabe buna tirigo chutwara mbura nyinge asumwa kwekera abadwezi na bono oikabachiko endase amangana embusurerie kwa mabwango kiagara nigo yarakana mbura tirigo chikoba ase ense ya Kenya abuna etakeire korigereriwa yuna rara sebeje 12 abaga sebeje yo nemregede na kibono mwana nyade ga koibwa ne stranger asense meri ya figa bute gusomera nabo korora bana ngakibagendete koibwa ntu akoro mwana yomo korwa sense meri ya Kyogoro ngakyo mwana anyaraga koibwa beje 13 nemregede na bono 6 million nigo bale asenchara enene asense ya Kenya ekrobono bandi ya de kana murakera ujuko gendera igo banta bangi bajigo tuare enchara ase ense ya Kenya kolengana niga sederigete beje 13 abaga se beje ni margete na basubati nigo bagendete go tuare mochando monene no gochake biasara gokini biasara byabo oibono obno roboti rwanyarire rokobwatu kwa ne kiombe ekemo gose research yakoretwa ne kiombe gya Oxfam nigo bano gyate na basubati abange mparanyora bwasio ribo gokore biasara byabo nigo bakari go struggle asenjere ya mogo sasi yenda se biasara byabo kerongo gochara rigo ikase mangana counties yere ange beje meronke bere gose komina kyanda nigo morgede buna nigo bono iye kiombe gya iezi kyanyade ke gwasiori buna oyo kabeiro mugabana gosaba gavana oyo kabeiro mugabana bwe county ya Samburu niga goredo boremo kubwatekana gose gutumeka kibese chobo kurumi ekaratumite 60 million kogoreke gingarke kibese jo nigo chiarenge chobo kurumi ekarabono batakire obotugi korigereria engana eyo abantu bagusangerie bangase county ya Omabe county ya Migori nigo bagosera rigo chikobeka ebintu bya bensembo utakore miremo korenganekero bakomochie serikali e county ibuna tera abakorera buya amero biritera be kubuya se county yo ya Migori mo Catholic priest oyo masense meri ya Kakamega na Vakoro sub county nigo bono abekire bya nago kana mamojo buna ereta ikiraneti amangana yoko mo kurura
usiku mutariro mwana bwe myaka 15 nebera asensemeyo kolengana no priest yo ni gasoerere buna oyaguruna Father Evans Sankai ni gasoerere buna ingati yabali banyarite gose gang bakorte gang development asensemeyo kolene ni gakanda mama jayo asensemeyo ndo jayo narara sigaseti ya standard nande no ngokorera bwe karongo jokwira sigaseti ya Taifa Leo ngochuteri kyana nago chake gochuteri arali yako basensemeri ya Taifa Leo to chugokorera ase gazeti ya Daily Nation nindo chomulikiwe gazeti ni gagendete kumulikira mangana mange tutanyare ko yaligereria onsi lakini kolendete atoligererie ali litoranyare ko gochuteria akerobono ababunge batagete license graft ya 110 million asensemeri yebinyegwa chinga kitoroche umugavana bwe county ya Homa Bay yagochwekera na busibwe Senate asenge nchoyo gokorerwa auditing nimete aba governor bange babiri bagwikira na busibwe Senate nabo gokorerwa auditing asensemo ya Gladys Wanga na chigwikirana nabo igo arwa roboti naki obokoreri buri ase county ya Homa Bay igo no onyogotete kwenyorera mangira bokurigereria egazeti yo ya Daily Nation page yo ya 227 nabo igo kero kurigereria egazeti yenige mulikerete ase abantu baboli ugocha amo ase ogokora esegi yabeirege gotoka sensemeri ya Ukraine baboli ugocha amo ase ko esegi yonigo yabeira ase miaka kianda kero baboli gukora lyo mulembe chinga kichonsi na koleta ukoigwana kero kurigereria nga economy yabereke gosalika kubwatikana nesegi chichabeire chikwenekigwa igo serikali korwa sensemeri ya Ukraine nigo yariganiria abantu bonsi gocha amo nabo igokorwa basemia ase ogokora chisege cyo nabo igekero togosuka mutu ase page yega tukumulikirira ari yagenda takokorekana nigo bone serikali yaboliri abantu anene mono ase chi contractors chiriba kwagacha chinyomba ababe bako beke mezingi emiyakorunse kyagera chinyomba chinyinge nigo cyabere chikwene kigwa kigenderete kugwa asenye ncho batali kubwati amachika ali abwenete chinga kichobwaga chibwabo iwachi contractors nigo baboliwe nabo igekero batebiringa ekyombeke bwenete ko sakwa bene kebekwe ekiye koligereria nakyobwaga chiboge bubwenete ko kolekana aina aramulikire ase pejeri ye 30 nabo ige 34 ase gazeti yo ya Daily Nation bya kabisa ibano naragenda ko basa magazeti turitkolera rochoshwa tumeto se tokora na sensemeri ya bosongo gosena ki toenda sesemo ya bosongo turarigereria yake narariagenderete ko sensemeri asenjera ya bena semambi ya boni kiara mete edodena where it is not heritage but heritage is where it go Joshua adodena turaika sensemeri ya bosongo kara so bekira btimedina Joshua so bekira bwase ibono bosongo una ere ase TV ya igorabo tumaye commissioni bibire ase nseme yende yeri sakara mwanju muri buno roja ase TV ya igorabo nabo oroje na yone nyagitari ya bosongo kiandikiwa ikero ikari nabo konyora services ejicho ntiri kirabo ikero ikiro nabo konyoro obokoreri buri oganeti umete nabo konyora injini gongi weto mogongo bobe ayene igwete gosinenda bobe gosenga yuwete bobe services ejiba kwa vali surgeries physiotherapy high and dental maternity service full body check ngo check vali dialysis endoscope gynecology ultrasound and x-ray igamo gatie bindi emergency services igobono nabo wikase nyagitari eyo onyare go kwenyorero bubweni bwao bwabene kuno services Jones full mega kiko check umubero mugima ebintu bindi dialysis mbirororo surgery mbirororo physiotherapy mbirororo amaiso amona dental amaiso amona maino nabo ika origereriwe asenjera yabe nabo igo mero bindi ba okora senseme yo buna tokumanyiwa na Fridah bosongo care and kiwa nebwate obokoreri akero gutarira sinya gitari yo bono bunalitko ligoreta likeye mo nalitko lyarero chitalikibere umutinyigo gatatu yabate orthopedic clinics na Dr. Mukaya igolitko lyarero mwanchi muligerera naboko enda ase enyagitari ya bosongo care and kiwa ase obokoreri bwa orthopedic Dr. Mukaya no ali chinsemo chirina bakorwa obokoreri obwo nabo igo asensemo ye clinic ya hypertension nabo igo diabetic chitaliki emerong
ibere na ibere nabo igo chitariki emerongo ibere na isato nigo bari kuri obakoreri obo nabo igo inyora full body check ase abakoreri be serikali civil servants ngo bari covered by NHIF igo obu nabo bakoreri bogendete kokorekana asensemeli ya bosongo care and kiwa nabo igo chemotherapy nigo yabereke go chaka ase obu no mutinyo igo chagete nigo chemotherapy ya chagete nero igo nyogotete gokorerwa bokoreri bwa chemotherapy nabo gotarera enyagitari ya bosongo care and kiwa ubono bokoreri ya senyagitari iyo ya bosongo care and kiwa genda bono nyoro bobweni bwa sensemeli uhete na ngoke abale na ande babwenia umete todira isura nyoro mondago agokea nando ko bweni kena bona ndasike tonyo na bande ba kunyinyana na kyomonto yarwalete lakini korwa ikira ari weta senyagitari ya bosongo niyo bakora agokea kwanza bara kwa gatabuya inde bakora bobweni ba kwa sensemeli yotare nyagitari ya bosongo kiandikiwa igotoka somoji obosonga yuna aragenda to kubasinsa majiri chense machobo jenu ikiagera ekero ore na afya ngia na bogo enda mugondo mwao na bogo torieri kera na umutobe gogo gwati abora benje kingo gwakiririo ikuru gwate na umutu ngatiri kono ngonyogerera lakini ekero ore heriti garansto bya munyumba mwao nigo togosuka gojibosi umwe muri tigato ndanda kwero ikasense meri ya taivareo na godina wikanara go chuti taivareo kiagara na kwa manyanga kibali gete chiedre njabo gabo nindo jena taivareo yani garigete na Ruto apiga Jeki Mudavadi bonda kweso merori na Jeki ge ya mwagire twarina abanda bangote abana musari Mudavadi niga mwatrainire rigati gashago yoro mokonyi bo mara ibwenze wanandega barikina Ruto apiga Jeki Mudavadi senjera ya wende kero bautena rais mtukufu Dr. William Ruto ameendelea kumutwika majukumu zaidi kinara wa mawaziri Mzari Mudavadi mwelekeo ambao umetajwa kama hatua ya kumtayariza kwa wajibu mkubwa zaidi wa kisiasa siku zijazo. Iga bando kora baje ko bana ya koranga kiaga ko mutumeka iga araje ko be running mate yaye omwaka ogoja bone ga bantu baje rotwaro oboba no embali bare asense meri ende yesera kanando ichikunyana mbaete obomo bwa UDA embama chizikoragana abantu ba ANC goseba Msari Mudavadi nabo baete batenenere ekiama kya UDA topic ya kabira sita hivi leo ni adana chinzi majangiri walivyogeuza shule kuwa makao yao akora majangiri ya sinare baka change skuru kwa makao abo beja gatatu maangaiko tu uhaba wa mahindi ukiongezeka yani abante baendete kuchandika kero chibe ya mangana ye jibando chiendete kubora sense uhaba wa mahindi waendete kubora sense ya Kenya Matare yafufuka na kuishangaza Gor Mahia Matare nero corona nigo yabogete na ko yekorere kone timu ya Gor Mahia sogokora upinzani wapinga matokeo ya kura nchini Nigeria igo noigwete na nsi ya Nigeria nero bali bara sense meri ya upinzani mbara njerana mbara isanikana moha majibu yobo jolia sense ya Nigeria na korekanete aso bwene no bwasioku bakoteana ekowazi asa mangana ya upinzani kala tani ekowazi ni yotena kulikweko na wizi wa kura sense meyo ya Nigeria ayundo jenaro ala sense meyo yigaseti ya taivareo ekongo sana nje ekalego jadi kana mangana matindi sana asense wazee kanisa waramikia ushoga mangana alende ye euroje yatago jenjina alende mangana ushoga Kenya abagaka nejidini bakande batena ya bunobo kabara alidurgo bwanjira na sense ya Kenya nara yara sigaseti ya taivareo tabiri to kumurikira amagazeti ngite goikiraga buno to gukorera amagazeti yeli tukoria rero ndagite to so asense meli ya kabere studio to so asichiduka keigo atonyoro bonchireri ya keigo alafu to manya kuira na tukumanye amange go to basa gusika to basa konyegera gwira na turasege kege kerebosyo inyoro no mogani itore ni gago cha ni gago ka studio gikoraga chinsa ibere igonto bwaza chinsa nge to koraje turakorera ka bwali arenga sense moya magazeti ekiagero mogeni witoni gawika chinsa ibere atujakenero mujadeka to tete litukora to kurina nebuku osene katiba ningi kienge ire kende basta ngo jara se studio dena rijikeri barba utumia eri kanisa abrarume de bautumia eri kanisa
ebuku neroro aboigo ne richiko ndiri gotume kwa asigwen hande kanisa ebuku twaranya rore kali kubugorigwa ekera abantu bakori chiira ne batarire constitution bono ndagedera turali mbodonga ebago tare usine constitution ngiye kubugorigwa atorena inkije kwengere kende ebuku constitution ya Kenya yengere ebuku usine ebuku etakere kwengere constitution ekaturjina majiko na atakere kwonjorerwa ekatoroje na chinze chesiko kiamwachiwe bone chikargo ja Kenya chiatogo kiake lakini baada ya tuonjora majiko gete tuarojena baada ya atuwezi kubaliana na western culture ESOS ya Kenya eda gonjora majiko ase ense ya Kenya go mwanjumari yango ena tore tokwana mange katujigorina nebuku yenge itakete kwengera constitution usenya constitution itakete kwengere buku asenze ito ya Kenya ngo ina tore lakini ayoji kwa ba koraga ense jinse ibere boneka tokwirana na Fridah ni tokurarigirina na araria iroborito asama kaseti tukurarega to macho to skogoro aseti biao osase simia iro na tutubati ando onse soberede era on this TV wansu womosi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Fridah kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obasombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na ArchiCAD. Nkwegelia bari boigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabuate intake ya IC3, kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie, result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza, Mirongoria Gatato. Nechi nsagi chinde, inchiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo, nigobago toka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabu
boigo Nyamira ase nyumba ya timi building na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere isato isane noti isano na imwe noti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Maya kichiba sango kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Ono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu mondongo bware chiri buga ikomi okeri tuko mondongo bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yawo yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital iyera ngene kigambirukia Kisii low codes Gusii bakiresimi ase namba enoti sano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Weekend yetabwa tumuru bilurumba tari weekend noje muzika abantu bonse piko batabinga enere shona mbemo esho ya kabisa esho ya rumba kitoko mwana tambe Yesu baba kata yenda niye mashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru
chinkaro cha rumba ababugia baye ase barwete keria bagotera na yanda mange Sheba mwenye biwayo na manyomo na muzikio agano tukutwara chipanda awa tuabina rumba okwe miziki yakala na kwe miziki ya memo yichisukuru Rumba, chilingala, zilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi yeli yakare, mono ye chinga kichili misiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tumanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwamanya kurugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, misiki menge miansu, misiki ya kelero ya rumba, na kwe lingala, na kwe pen yuspevyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa nebenenusu totiria mabelera tokina mabelera kila lito rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Miyabono mwanju muri Ndizi TV na karotwa sensa mirende ye studio ende Joshua korebuna maite nsemeyo bonjeri na ndora akroji advert yake yo ntweranide ande karotwa ndata kumurekera mangana arigenda tokorekada imenense ya imenensiko yense ekarotoro jebuna Nigeria libera ditindie daro bisani ya beire ebona tu ikatwale bona bono Kenya libera ditindie daro yigura twarwa Nigeria orojenero ya tindire era bono rendena achinze chonzi chikure chiko libera liaba ngakirende ngakiense go jiaba nendo metekera upinzani etindiete na liyo mete serikali nerego kora imirimo igombu ya yaratinde ekiagerisa gukira ebinte binge birasalike lakini bono upinzani yekere kuga ni kuga buna njanya wete chikura ero ndani yebire tutalieko atalieko korengana itadine kuga na ne kuga sali ndete ni kuga sukume balia sali bagane bible because ekaro na chikure chibetu asense me ya Nigeria mbagwanya na matokeo Kenya na ndo jina Raila Odinga singerede ade abuna chikura chia chibetu chotronete bono igontorna kingubona bono magana na makongwara sense tarraizi lakini kwanya korora so opposition yanya kubwa chikura maite bako lili bako pinge serikali bago etimulero pe bako bwa botambe lakini bako iberwa wanje murigerere abana ina ragenete ko karekana nse ya koliro bochori ntwarora Raila Odinga kurasoma mubwazi miola umoja nigaba gako ene na actually amatuko 18 gutese serikali ya Kenya kwanza inyara ko bakiyonjereria aisire ko era actually inyara ko bakiyonjereria sense meli ya uchumi anyeteri kuonchereria ambai mukige tambukiro barabo demonstration ngokorekana ro sokurubikana ngokorekana kore ngoso abali bakagalia sense mo ya state house baumera no murai wense bakwane ngakibabweneta guonchereria nse go bamweta matuko 18 ka abeka guonchereria uchumi ya Kenya keroro chaba Kenya bagendete kolere binte bicheta magorige sara igoye yani abakenya bado bune serikali ya Kenya kwanza yabetege kuliranga matuko ya sobi isi amatanga ni guonchereria bire ebinte bingi abakenya bachiri kuganya abakenya babwate expectations chinyinge kurende mbaranyara ko bakorora ngaki serikali yabereke gukora emirimo yabo igo upinzani ero na ndembu ya kwanza upinzani paide yaratuka asinge nje yamurikirana ki serikali igokora emirimo yabo igo abakenya nabagendera kolera ekera upinzani ko imukirira igoro na bibintu biko babikoreana biya kabisa bona inara ndete ko magasindwara no bogi mango ko ngapore bono twara na iri kasidiri kirna na ko kagade bindo bono korra babire bona libitindi na libu ko bagesara igo bone minedi no bogi mango ko ngapore no ko nyato kodra bona ge minedi na ko nyo kodere ri soimo bono igo chikorera bere igo moto igo chikugwatie korara ko ngati na kyo gumaboko ko nga rojo murakera noro twate bune bradiri jugo twa ibintu twate bune yense teribuye igo bone minedi na ngo jitoro ko nyora amangana makongu tero beredi go bono nakingo tena asense mayo kwero beri
nyora 10,000 asimambia boniga onya kwerubiri miya gokonya rende katonya kora uchumi endo chintu bya mentira magori hanene nsema ya basubati alia products jiri bakare ko meta basubati wikabe bodo yake baba Fridah wikabe bodo yake bintu biri bya utumeka alia bono bya mentira magori no ye busy okorna wikabe ona bichi komenta magori ali bantamo se banke barachi bagingere tinku manyara lakini ingera bono ando alimo komina ndo chengo mochando no lakini bado ni ingero mete ya mafutana nguo ya katole naro ebintu byogo yepodoa chipons ebintu ebinge no neche pencil cutex yani wepodo meta basibati babwata mangana ma iko bono bombo wako ngande bono meto mutinyi Omotienyo gatatu ni goro motienyi babasubati basubati mandi pero bono lende narana no musubati oyo mugabana be county ya Kirinyaga ani goiguru gagaro teana akiyosubati batakeru kwero beri motienyo no yoino eni ni mokwero beri lende agatane miro benita kire kobekwa ati mitu sintare nane moja mwasereka International Women Day motienyo no yoino bono lende lakini ndo bya bakongeira kitari baruboka buguma bwakongino embali bagabara asiba ungubokia pia nini ebintu bya mentira magori bono ne para ne chemende ine to de rende njera rende na benzere go lakini nonya bakenya bagendete kurira ngaye ndagere yakongire ibintu byakongire maite gentongera narigere ti nganyara kubango ichana tukurira ngandagera teyo lakini chikambuni chikoro chitishu echemende actually rigorire tishu timetinga yabantu bakurusi ndagere nyinge bagutumika chitishu timetingi ingiri gori kiri bwenete gukinase bono etishu ne bwenete gukinase bono rigori amezo kenya bono kana barbungwe hana meto kwanda sana kirende njeni maiterende na mete serikali karo ya soire bogo kabomike metinyi stake koera mwako yo mona boko nyoni tubire nde buya ekiagera bintu bya kongire sense ya Kenya rende badete na kirende ni ndoje mbanda ko beka go tuba mianya gete abande mba korora lakini mianya nere go tuba ekaro jiba sanja tumigete erijimu eri yaita na bago teba bono ni teturo na kigo chikoba no enki ale no jene karo tena ya bantu bali batari wakane taxi bango bono rende karo batari wakane bango ngo bata geto amo yo tari konyoro kuyane wakane bango bali bon situ wakane bango I think bintu mise korro ba sense yake naro chino na sense moya NSSF actually chirets ya mente ekero kurigeria abakenya ngwe murungani bale mono ningie serikali ya Kenya kwanze bwenete gutanganira noko menta NSSF noko menta magori ebintu bale kora iyeri yakemo ase common mwananchi arabe kako konyeka bamenyare ko bakoreke bishi bibindi na kioro cha lakini riji goria NSSF utari bono rieta ne na bono takoto ko buri muraibu ense na kiria itete ngakiata kirori bega ari kane ikiadi jigori tete 2013 act igobona ku 2013 baka boni miaka ya rekom igombono liashite ko yo implemented igobona ne lina matende to ko mujumuraibu ense mono ebunge to chone eronga kieweti emete executive nero de nero bone bunge yero mubungone omwe musione inkia kwane ringane ekesukuri riekara bakwenda parliament yari bintu bago discuss yebinge igobire vote on consumption baroboka banyene koto mawde no muraibu ense nere no ne kare principal school ya gune principal lakini ababunga ndo to majina barabungi ba kore ba kwane ringane na ande tore taba manyi mete abakenya bange bona intubone Ensakia tore to mo obsekuru ase kiombekia NSSF ara tuigeli atutebini kiege kerengete maana bwana ne tuigwete ne bintu comment bire ego sebe se comment bire motienye ne jaifu comment bire moti yani montari ko maana inkie kerengete ngayo chikorusiwa tuamanya tuaromanyi tuama comment lakini yara ndo iskari wadana serikali ya mendere NSSF ni amendere NSSF na monto yogo kwana na bwana rere tari kuna jona NSSF tari waka tanya waka na linde na bantu boniga ene jaifu ja tuara mpaka 500 wari waka lakini bantu kwana bantu bange mbabwati NHIF ekero monta arwale omwana arwale oseno ne familia ya arwale nali mutawo chutabukana NHIF unabona monta ndebetina omondo omwana oyo maka omwana bumusaje gete omwana bwe familia da kaumia abantu aba bondo betina kibakara obosiereri egapidi bagateba buna bachikotumie kadi yo mondo
ndene jaifu bono bono abantaba goikatura abaigeri ngagetenga abakenya kero bintu bune biga bigocha no muntu mbabonete kuri oboseme none kero enseme riri muri bwensere gotanga abantu Gusii bali baikire myaka 15 n'etatu ekero baikire batware kyare umete ndobonete tubaseme ngaki enyenche yo gotware ibintu ebimbire byebi ekegera umuntu bona tamaitinga meaning yo gotware NHF nere yo gotware NSSF bona barabuna bararanga geko ne bakego chigoba benefit mbago chikore benefit iri nandekero bakurigiri style bamigire besa saite yo akonyora ibintu ebikongete bona gakoranga gakuna cyo chibesa chiri chinyinge okonyora ngogendera iri kumigika mono yare ko banga lichikeli yale weti kunga nonya bakori imirimo bamentu umushara nabachikona cyo chibesa chiri umetemba akorora asara igone serikali nera neboneta ko imukige tambukira nara yararwa maigilio ande bararuba baru ibirengereri bakora public participation abantu baru ibirengereri byabo bamanyanga kibago chiko benefit serikali nera yabategera tiri wetiri chikolioka nandi tuwachaka kwemurungani ekero tuturieri because mete no ane actie nturanyimanya Joshua nabagotokonya kurwa we actie nturanyimanya na NSSF actie ni ngakiere ngiye go provide ekiara yare ngakiye go provide ayebuna embroy ne orio gorikete nayo kore meremo etubotwa embroy ne embroya irenga ngakiya contribute a contribute 6% nayo contribute 6% ebe 2% chibese chugo save ngajiuja jiajo mwelion ndio gocha gochinyora ibona mtoto tumanyana urabato ikamya ke ngo jojinyora ngakiko bwatigwa ekera abantu bari bono bari tayete tote use mama use ntata bataranyo chibese jia batabwati procedure chibese jia sirira janyoro jia serikali esari abakenya batamaiti igo bakenya batakere bamanyo manyi no rangiria abantu na public participation bari goja abantu batane njara bono lende ngoto bure kama dana serikali inasaidia bono lakini tikatore toma intutwe kabanyene kyara NSSF actie umeto muntu na utamaiti no NSSF ligi mangiri minute egerere jiji initio NSSF ingiri minute yani ere sorry ako ibuna gi ina NSSF yani tamaiti ningi lakini na gi serikali ngwegera lakini intutwe kapanyene ntutake tomanyena NSSF inkie kigekwanwa no nbano tutumeke Ensakia abantu baraja baramanyana NSSF barabya bawakana no muntu orikire no muntu tarikiri umuntu utarikire ngawakana ba month ile ngate konyo because ekarbatena yo gwakana 6% no yakana 6% ingotari gwakana kiri bana ntabange batena NSSF nini NSSF lakini mbara mano NSSF yenereri bona abantu banyetumia bune campaigning tool gosunyunta serikali goze serikali goikesu nyundo na liera akore mirimo ne goikesu nyundo lakini enda abantu goikana barba aro manyina NSSF yeningi NHIF yeningi Una ando maro konyana bata tama dino nyekita tama dina mondoru arata keno 50,000 tama dina ene jaifu ko mokonya yaringi bono iga ando ngo ko mochigwa sense meyiga ni ntu mwana inchi omete ekere serikali ekorete ebintu ebiga mbaro bobwenete ko mukige tambukiro baeresera abakenya egente kengere kieke na kikego chikokonyo mo Kenya na kimbo bekibororo omete gento kerekego chekegeni ngotwara kero obuya no bobe igo serikali nere bwenete mukige tambukire semio mwana inchi okoretali bonsi baranyore information aba muntero koma jigwa lakini dene na usokorigere no en hakti ya 2013 isukona se vitabu na bonya na public participation ya koretwe bono ta maina nga ya koretwe Gusii ngakia kundi ya koretwe dene na no lakini je people abantu bare imete serikali egotuwe ignorance yao wetie gento igabantu beso kumukera no na babunga bazo jora because mo bunga ni ale representative indubuna ebuna inje korwe bunga yane anyari bari jaje ose bunga yane akitutuma sabe gara nyine bunga ibere mbwade by fajo by okwiborwa by okomenya nyari bari jaje nyari bari na kitutuma sabe aba umete aba serikali
abambu tote ababunge na batakiro tote binanga ki inkiba ko to represent metote no bugma bwa kongire bono tote no ni pia jamendira magoli bana to bari bakwegera mpaka no njindari konywe pia na tena ya mende njite andike ri party ya na ki ngikia menda sesema ya bana sesema ya subadi urigire ne bintu bya mende chimeka bya mende lakini ndi bono serikali ingonya mojito lakini tindi kwegera serikali lakini ndu buna intu na bara ibari to chore tabataga ninkibato konyire ende batusukume ko chiboshi amete Rrighton no nyoko rumo sacha no turi gutumika makeup enseme amose yende ngosabure besa ye makeup gokoena na konyona litakoena na 50 oche gosabu emia ochake ko tebanga bono musubati yo ngire ko ngibera oroche no nese gite gutoka se nyumba igo mwanche murigereria no nyine engane ya LGBTQ tali ngabantu mbamaiti ingi LGBTQ rikulende ntochiko ngochole gukwanira bangana mbamanyite igo ogwetia machika eganga abasacha sabasacha banjane nabega basubati sabasubati derire chinisho zimete twara riko kwano mpaka Joshua karo bole nisho eliminate na bali kana zabu imaide ndachiko komanya chinse ibere chigo ika Joshua ikiri gongo manyore rero litukoria rero mete na kitote anga banta bange mbagwati obumanyi ndachiko murigereria nga asensemo na baraibe chidini abatale soke na kurandiringana ninki ne serikali yengeira sensemo ye chidini igonto chikumanya nkaito mugenyetekire osene constitution ya tumekire mono wana andu mete bibira ne constitution ero yarenge kurukale mete bibira deri gonjoro mono igona kinataka de mwanju muri rero nimbade ere constitution iga ani bwade buku iga rero azenjira yabene kabisa ikiagera mete koratore na nonye anene ikanonekera abantu bagutiana ne buku bagutumiana na hapa kwa jina la Mungu lakini bono twaganende amajika yaika ori eira na ase ntafanya gutumekande ngani kujino korra bantu egasibuya kubwatie bibilia no ne rijiko ndengo jaririme lakini bono nato na rijigeri nari kari kwengera na bakuna barongo jibana wani kanisa osengo jibara ande bono ngakosene rijika kubwati openda lakini nde ayingo jakwana tora manga siri tukore lero tukumanya ni ngakisa ite kwena because abana baukina aboni ga baiwe dingane na ya abana musaja no musaja muswadi no muswadi abana batoko kini chimbu jabo jiro njiri jeji ayinzo tukwane karonyi wete na magani ito ikira studio egoto jukwana mange torona rijiko kiri kwengere linde nani kitakiri kwa ase sito yake lakini ekatokora so ase bukwake go Rrighton ne bukongora tevere nga atali bonsi bakurangiririe tali atata bararo roboruti boigoro ego tali bonsi bagutianere bukweye bakobwatia mangana igo totige igo banya gotumia jeje aya ndogo chigwanja bana nduna bakresto ndogo chigwanja babe bagotwengera mogene itono yale ikira se studio mbacho sangana Rrighton no toramo babe bagukwanera mange igonyo kobwate ibolirindiriansi kobwatikana nengane yo nyako botagete koro birengera libyago enambirga base screen yawe nero gutumika ne chinsemo chiche mitandao tume ujumbe yago Rrighton ngo cyari ko esoma sinchira yobo ikirano bya kabisa Joshua nabo rineriete ringiri mineti LGBTQ anje tima itu bya kiri Joshua kwere nango terinde kyagara ndibwate obo kabaragete mabwo bongezana marieta yabo ndobwate gays ndobwate lesbian baroro bisexual transgender queen or question inde mbiroro kwane lide libago libeka ni short form igondi bwato bokabara ndechirero mwancho mulie nachikoli manya ngiri section ya tuenda sense mirinde ye studio bono Fridah rengo motiganda ke lakini no arama naintwe bono tokwerena ni otokwena tora kwana mange igoro yebinte bigoro yebuku ne constitution to maana bono twarira barandia aba bishop bago kikerie ngane kabisa no ne bungerende se dini eliye Islam no ne dini ye Islam no na babonge goro mpajo atana yayo bono bokabaranto jigwanjerana lakini tetwirane tukwana mange igoro ya mangana yo si tukara to macho to bwadi ene on TV bon sumusi kaita ne to bigi go chikoba engia kabisa ibwato bosemia asemambia bone to macho to bwadi agenda go to bwadi asemambia bone akichinsa chirato erere topic ine engia kabisa igo mwancho murigeria to kuneri moti yaga ibe kinyarwa nsabu Rrighton makolingo batigande no mogeni elinde basonsole amange igo to skatonyegera agenda go tengere gitaseni kia Ndizi TV omurubili bwensaki obona bwo bwansu obwo mu Gusii bya kabisa
Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkor kuma MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingero cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star yagote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abo babeire asubu bwenyubo wetani myaka 20 insi y'umunagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili nigobono begenire no